Shalom, Horas Madihita Salutna. Pada minggu kali ini, kita akan melaksanakan ibadah dan pembukaan Minggu Kebangunan Remaja Pra-Remaja 2025. Maka dari itu, kami mengundang opung kami, Amang Inang, serta seluruh jemaat yang hadir pada hari ini untuk bangkit berdiri dan menyaksikan tortor penyambutan dan prosesi.
Seluruh jemaat dipersilakan untuk duduk. Alkitab ini berisi firman Tuhan yang menjadi kebenaran bagi kita. Biarlah firman Tuhan menjadi pelita bagi kaki kita dan terang bagi jalan kita. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan dan memeliharanya. Salib ini adalah lambang keselamatan kita, di mana Yesus Kristus telah disalibkan untuk menebus kita dari maut dan kematian, sehingga kita menjadi pewaris kehidupan yang kekal. Yesus berkata, barang siapa tidak memikul salibnya dan mengikut aku, ia tidak layak bagiku. Lilin ini adalah terang dan sukacita. Di pembukaan Minggu Kebangunan Remaja Praremaja HKBP Bandung hari ini, biarlah hidup dan sukacita menerangi kita dan melimpahi di tengah gereja kita. Sebelum memulai ibadah hari ini, mari kita menyaksikan video pembukaan Minggu Kebangunan Remaja Praremaja 2025. Dan setelah selesai menyaksikan video tersebut, kita akan mendengarkan kata sambutan dari Ketua Pelaksana Minggu Kebangunan Praremaja 2025. Untuk Iren kami persilahkan. Perubahan ini adalah inisiatif Tuhan dan kita diajak merespons dengan kerendahan hati. Inilah awal dari pemulihan dan pertumbuhan di mana Tuhan memulihkan hidup kita secara pribadi maupun sebagai komunitas mulai dari hati. Selamat hari Minggu bagi kita semua. Perkenalkan, nama saya Dorcas Irenta Maida Hutapea, selaku Ketua Pelaksana Minggu Kebangunan Remaja dan Praremaja di gereja ini. Nahu Parsangapi Hami, Amang Pendeta Albenar Silaen, Amang Pendeta Hitler Hutapea, Inang Pendeta Tri Julpan Huta Barat, Amang Pendeta Hendrat Sinaga, dan para halado beserta keluarga. Damang, Dainang, Opung Doli, Opung Boru, Abang Kakak Naposo Bulung, Ito Dohot Angginami, Remaja Dohot Praremaja, Anak Sekolah Minggu, Maradu Sude Hitana Pungu di Bagas Joroon. Puji Tuhan, kita bisa berkumpul memuji Tuhan pada hari Minggu ini.
untuk memulai rangkaian kegiatan Minggu Kebangunan Iman Remaja dan Praremaja HKBP Bandung Riau Marta Dinata tahun 2025. Kegiatan ini kami selenggarakan sebagai bagian dari dukungan atas tema transformasi pelayanan HKBP tahun ini. Adapun tema yang kami angkat dalam kegiatan ini adalah alterazione, dari bahasa Italia yang artinya perubahan hati, pola pikir, dan cara hidup. Kami juga mengangkat ayat dari firman Tuhan, 1 Yohanes 4 ayat 13, yang berbunyi, demikianlah kita ketahui bahwa kita tetap berada di dalam Allah dan Dia di dalam kita. Ia telah mengaruniakan kita mendapat bagian dalam roh-Nya. Rangkaian kegiatan Minggu Kebangunan ini meliputi ibadah dan pembukaan Minggu Kebangunan Remaja yang kita laksanakan pada hari ini berisi tortor dan kor remaja. Lalu workshop soft skill yang kegiatannya berisi pemaparan materi dari pembicara diikuti dengan games post to post sesuai dengan materi yang dipaparkan oleh pembicara. Lalu Minggu Kebangunan Remaja ditutup dengan retret remaja dan praremaja, yang pada hari pertama kami akan mendengarkan pembekalan materi dan games yang menarik, disertai dengan puncak Minggu Kebangunan, yaitu malam kebersamaan. Dan pada hari kedua kami akan melaksanakan penguatan materi dan games yang akan meningkatkan iman remaja dalam membangun masa depan. Ketiga kegiatan ini kami laksanakan dengan tujuan untuk membantu pribadi remaja dan praremaja supaya terbuka untuk perubahan karakter, pola pikir dalam kehidupan, iman dan pengharapan, dan tentu sasarannya adalah remaja dan praremaja HKBP Bandung. Kami menyadari proses perubahan bukan hal yang mudah, tetapi perlu komitmen, kesungguhan, dukungan dari lingkungan dan banyak pihak. Damang, Dainang, Opung Doli, Opung Boru, Abang Kakak Naposo Bulung, Ito, Angginami remaja dan praremaja, anak sekolah minggu dan semua orang tua yang kami banggakan, supaya kegiatan ini dapat berjalan dengan baik dan menghasilkan buah yang manis dan nyata dalam kehidupan anak remaja dan praremaja di HKBP yang kita cintai ini. Akhir kata, besar harapan kami melalui Minggu Kebangunan Remaja dan Praremaja ini, kami generasi muda gereja ini semakin bertumbuh dalam iman, menjadi pribadi yang tangguh dalam memilih yang baik dari banyak godaan dunia, dan tetap berserah sepenuhnya kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Tuhan Yesus memberkati kita semua, amin. Mauliate horasma dihita saluhutna. Terima kasih kepada Ketua Pelaksana atas sambutannya. Untuk meresmikan Minggu Kebangunan Remaja Praremaja HKBP Bandung 2025, kami undang Amang Pendeta Albenar Silayan selaku Pendeta Resort HKBP Bandung untuk meresmikan pembukaan Minggu Kebangunan pada hari ini. Waktu dan tempat kami persilahkan. Shalom. Horas madihita saluhutna. Na pinar sangapan, dohot na hina holongan, sudihamu amanami dohot inanami ruas ni huriata, nang nawaulongi hami dongan nami saluhut parhalado, tarlumo bima di bagasan tikion yang teristimewa di dalam hati kami, anak-anak kami remaja di sini, yang telah kami kasihi, kami besarkan di dalam kasih setia Tuhan. Akamang dohotinang argado nakining natabigi tema ni parhihion nasida, yaitu bagaimana mau merubah kehidupan. Dang holad dipilih nasida itemai
karena mereka sedang berhadapan dengan persoalan hidup yang begitu berat, baik dari segi kehidupan di sekolah, nangpe di tonga-tonga ni hapor siaut tadi bagasan tikion. Mungkin persaingan secara akademik mereka bisa berpacu dalam berbagai hal. Tetapi ketika hidup mereka diperhadapkan dengan apa yang disebut iman, apalagi natabereng nuaeng ditikion ate. Begitu banyak dari antara orang-orang Kristen yang terpancing akan perdebatan akan firman Tuhan, yang seharusnya firman Tuhan itu tidak perlu diperdebatkan, tetapi firman itu diterima menjadi bekal kehidupan. Itulah yang membuat kita berubah. Alani amang dohotinang di pembukaan non hirim rohanami. Marilah kita semua orang tua yang masih ada anak-anak remajanya, paingoton akayana kota asadohot na sida marsahor anggiat di bagasan parheheonon, mereka bisa sehati sepikir menjadi generasi penerus di tonga-tonga ni huriata tarlumobi di tonga-tonga ni akka keluarga tabi. Alani atas nama ni huria parhalado songon uluan ni huria hami resmi masadarion hubuka hami pembukaan ni parheheon atau kebaktian manang kebangunan iman ni akka yana kota siko remaja di huriat tadi bagasan tikion di bagasan goarn de bata ama anak dohotot di pod badia. Amen. Terima kasih untuk Amang Pendeta Abenar Selayan. Kami serahkan kepada liturgis untuk memulai ibadah. Selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Selamat hari Minggu. Ia guarni mingguta ima minggu palimahon dung trinitatis dohot topik mamilit tohap naumuli, memilih bagian yang terbaik. Tapasada marohata martang yang nahohom mahita. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 125 ayat 1 ayat 3. Tuhan
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuhan na pingilangi doni roham, pasahat madalan mutu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahohom maroham maradopod Jehovah, jala ibana paimaima. Say marhaposat tu Jehovah maho, jala ulahon nadenggan. Ay holong dorohani Jehovah mida uhum, jala dang tagamon tadi konon na akana niasianna. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison, diari na pinarbadian mi, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiai, jala ringgas hami manibangi, dohot upeop hatam di bagasar rohanami, asa pos rohanami martang yang tuho, urupi mahami, asa huparhaseang hami aka ari-ari ningolunami na podoki, say pamasok mahami tuhangoluon salileng nilileng na, pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana di usehondo makokok jomai, mudar ni Tuhani, Tuhan oluaki, tunggame jalalas toro hati. Tung mudar ni Tuhanku doma muri rohati, marolo polop tondiki mani ngokasimi. Sopoy saburi, humopo pada mati Tuhati. Gorna asing jangadong na dosan goarni, Tuhanku Yesus Kristus di pamalung rohaki. Oh lama sakit, say rotu Tuhani, nang hoboy malung di dari Tuhanku doma muri rohaki, marolo polok tondiki mani kasimi, oh hatu awoni na sopoy sabui, humopo pada mati Tuhaki. Patik ni debata di parmingguota sadarion, imana tarsura di ulaunya apostel saplonom ayat 30 sada. Jadi dinok nasidama haporseaima Tuhan Yesus asama luaho dohot isini bagasmu, ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na bartu patikmi. Amin.
Partopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa nadangol on ro tujuluni habangsa habadiaun mi manopoti jala manganggukon dosa nami. Macai jojot warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todinami dohot nasa gogo nami nang dongan nami nang doso diri nami hubain hami dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saliling nililing nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasaseani dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahor rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon amin tabege mahata baga-baga taringot tuhasesan ni dosa satokid dohu tadikon ho alai papungu-pungoku ho muse marhite-hite aka asini roha godang tagan diparpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopoko alai marhite-hite dengan basa saleleng nileleng na asyaku ho ninna Jahoba si palua ho hasangapon madi debata na digijang amin. Turpuk epistel di parminggota sadarion imana tarsurat di Amos walu ayat 1 ayat 12 tazahama margati soring songonodo di patari dahut Tuhan Jahoba tuahu idama sadahirang namarisi parbue naung malamun Jadi nina iba nama Ahadona di idam ale Amos. Jadi nikuma sada hirang marisi parbue naung malamun dung nina Jahoba matu au. Nunga Jupang hasisipul ni bangsoku Israel. Dang bemar sombu-sombu au mida ibana. Jadi di ari nasa sadai aduk konon nasidama aka ede dijoroi nina Tuhan Jahoba dibahen hinadeak ni bake sip songoni ditipalhon margungun
Tangihon mahataon hamu ale akana mangarohai halakna pogos. Jala disiapun halakna dangol di tanaon. Akana madok adiga pe ulaning salpu poltak ni bulan asa manggadis emehita adiga salpu dohot ari sabat asa tarukap sopo paremean laho pamet-methon solup jala pebelgahon arga dohot mangganci marhite sian hatian si pauto-oto. Lao manuhor halakna parir alini perak, dohot halakna pogos alini sipatu sapasang, asata gadis lapung sikat ni eme. Nunga pola marmamang Jahoba tuha mulyaon ni si Jakob, molotung halupahonokku be saliling nililingna aka pambahena ni nasida sudena. Tungso humuntal matanoon taringotusi, manang somargu dopong nasa panyisina, gabe bisat songon batang aik nil sandok tanoi, jala marga lumbang jala moru, songon nil ni misir. Diari nasa sadai ninna Tuhan Jahoba, sudut mamata nyari di hos nyari, jala pahulomokku tanoon arian. Pabuaku ma ari ayamu gabe pangandungan, jala saluhut endemuna gabe andung, jala ali tonokku tu saluhut gontimuna ulos hori, jala hapal tu asa saluhut ulu, jala bahenokku do songon hangaluton marhina magohon anak sasada, jala ujungna songot ari hinamago. Idama rodo aka ari sogot ninna Tuhan Jahoba, tongosokku ma haraparon tutanoon, dada haraparon disagu-sagu manang hawason nyaik ikut diaka hatani Jahoba do, naing bahenonna nian. Jadi madoado manasida siang laut, nasada tu laut nasada nari, jala siang utara tu habisaran diliati nasida mangalului hatani Jahobanian, hape lao sojupang nasidado. Ido saatna martua do akan atu mangihon hatani di bata jala na upeopsa. Amin. Silu sosoima donganmu joma nililian ni portibion aku bibon ma lagu tuhata akan alilu di bantanoon hon lautar darato mau panaraton tandanang Jesus ori nalomo nang najumahati di nasalaon asal mabubagu joloanon di jakon Jesus do anang bitaon godang naber di penesa dosa sulikit rohani marang nabigan nang niada hon itu debata. Taha tidakko maha porsiaw tai songon nahina tidakko nidongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dusan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe ya siato di perbadia adorang suhapulu ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua torudung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik ke surgo
lahu hudur disiamun di debata Jahoba, amanai pargugo naso atudusani, disimai madam, mamulak sogot tutanoon, mangulun halap na mangulu dohot na mate. au porsea dito di purbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panihala Kristen akan nabadia, do dihasisani dosa, do dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, do dihanguluon nasora suda. Amin. Tikting Minggu Palimahon Dung Trinitatis tanggal 20 Juli 2025.
Naparjolo, pertangyangan daerah. Hari Rabu tanggal 27 Juli 2025 masuk pukul 10 WIB. Sada, daerah Tolu Dago. Nama Jabui, keluarga Tahan Siahan, Inang Rosita Buru Huta Barat, Inganan, ruang serbaguna, lantai 2. 2. Daerah Walu Bypass Timur. Nama Jabui, keluarga Barmen Sinurat, Inang Rohani Buru Sinaga, Inganan, ruang konsistori, lantai 1. Di hari Kamis tanggal 24 Juli 2025 masuk pukul 18 WIB. Nomor sada, daerah Pitu Pajajaran, nama Jabui, Parta Silitonga, Inang Emiliana Boru Sigalingging, Inganan, ruang serbaguna, lantai 2. 2. Ruas Namoding. Nah di hari Jumat tanggal 10 Juli 2025, Nunga Marujung Ngulu, Amang Pardamaian Nababan, tutup usia 81 tahun 2 bulan, ruas ni Wik, daerah Tolu Dago, tatangnya koma anggiat tumibu tarapul sude keluarga na tininggal honna. Nomor 3, Naing Majalo Paso-Paso Parbagason. Tik-tik Parjolo, Manuel Barita Martahi Sibarani, anak ni Amata Pamasar Sibarani Nahinan, tubuh ni Inata Romauli Boru Sitopul, ruas GPKB Kebayoran Tebet. Dohot Alpania Deborah Lastiur Marmora Boru Pajaitan, Boru ni Amata Situa Matias Jonner Pajaitan, tubuh ni Inata Berliana Borusiahan, ruas Wik daerah Walu Bypass Timur, HKBP Bandung. Nasida Nunga Mertupul na di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2025 di HKBP Bandung. Pamaso-masuon di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025 di GPKB Kebayoran Tebet. Nomor 4, Pamuhai Parheon Remaja HKBP Bandung. Di Paramingguan sadarion di Patupado Pamuhai Parheon Remaja HKBP Bandung 2025. Nomor 5, kunjungan paduan suara mahasiswa ITB. Di Parmingguan pukul 10 WIB sadarion Rak Marminggu Dohita ima paduan suara mahasiswa ITB. Laos pasahaton puji-pujian donasida marhitekur. Parhalado dot ruas ni HKBP Bandung pasahaton mauleate di siala pakobasion dot pangebation nasida. Nomor 6, pilihan sosial huria. Di Parmingguan sadarion papungu pilihan sosial huria Dohita tu keluarga Nyonya Sonta Samosir Burugultum, ruas Wik daerah 5 Malabar, Sialanunga Marujungolu Amang Situa Maruli Samosir di Tiki Naung Salpu. Nomor 7, Parjupangan Parguru Malua do Natorasna Rabdohot Sude Padita. Sadarion Minggu tanggal 20 Juli 2025 Duksipul Parmingguan pukul 10 WIB maringanan di ruang serbaguna lantai 2 di Patupado Parjupangan Parguru Malua do Natorasna Rabdohot Sude Padita. Pinangido matu sude Parguru Malua do Natorasna Madohoti Ulauni. Nomor 8, Pertangyangan Parhalado Dohot keluarga Rabdohot Parhalado pensiun. Di hari Selasa tanggal 22 Juli 2025 pukul 17.30 WIB maringanan di gereja di Patupado Pertangyangan Parhalado
dohot keluarga rap dohot parhalado pensiun, dohot topik makauluhon ulaon tohonan hasituaon marhite pai baruhon ate-ate nang pikiran. Roma 12 ayat 2. Nomor sia, retreat Parguru Malua. Di hari Jumat, satu hari Minggu, tanggal 25, satu tanggal 27 Juli 2025, maringanan di Wisma El Sadai di Patupado Retreat Parguru Malua. Nani hobasan ni sude pardita, tatehak koma anggiat mardalan dengan ulauni, tuhatama nama masu-masu. So ini matiting di bagasan minggon, tuhatama nama masu-masu. Amin. Tabegema Kor Paduan Suara Mahasiswa ITB. From above, echoes of mercy
Marede mahita sian buku ede nomor 780 sia laos tapasahat ma pilihan sada A dohot sada B. Hati korana
Kadame ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima na mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom. Oras marihita saluhut na. Akadamang dohoday nang taleo marohata lao manangihon hatani debata imana tersurat di Lukas 10 mamukamay siyan ayat 30 sahat matu ayat 42. Tatangihon ma hujahaho kami ma di tonga-tongata. Jala di namardalani nasida di bongoti masa dahuta. Adong madisi parupuan sahalak namargoar si Marta namajakon ibana tujabuna. Yanggo anggina namargoar si Maria hudul-hudul do di jolo ni Tuhani tumangihon hatana. Di harosoton si Marta do ragam ni parhubaso. Laos di pajonok ma madok. Tuhan dang dia toy roham na pinasobuni anggi kiau marhubasi sahalakku dokon ibana tong madongan yau. Gabe ninna Tuhanima ngalusi ibana. O Marta, Marta, laddo di sariho jala di hasusahokok. Sada do narikot dipilit si Maria do tohap naulii dan si buato ni sian ibana. Ido sa memilih tohap naumuli, memilih bagian yang terbaik. Selamat datang buat saudara-saudara kami seiman dari mahasiswa ITB. Luar biasa ujian bagi persekutuan kita pada saat ini. Sudiduhi tanak kening martopak tangan. Nahu pikiri nasuhadu tabu tabigi edde manang dapat tabu hudu halaki mangedehon. Adong madua te. Patabuhu nasida mangedehon gabe herana soehata bigi edde. Alai adong dobian no sipatudu honon na 20 nai korna. Iya masih ada 20 lagi nanti. Dang disedia hukalaki adong donyan diajari halaki nang gopala 20. Alai dada holat tebu tangata na pinangidona. Anoduk sidong hita marminggu tong dope patupaon nasida lagu puji-pujian. Sudah mahita manupahi. Molo tabigi nak kening nasida dinggan ima pangajarion niaka amat tado inat taruas ni huriat tado. Inilah gereja kita. Jadikanlah gereja ini rumahmu dengan Tuhan. Karena di sini ada juga orang-orang tua kita yang mendukung kita semua di dalam segala aktivitas akademik kita. Ada guru-guru kita di sini yang liturgis tadi sudah kenal dengan Bapak itu? Belum? Berat tidak mahasiswa ITB. Kalau sama saya sudah kenal? Sudah? Bagai beheraudu semu. Ya, Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, hamua kamang dohotinang, di tonga-tonga ningulutta, dohonot tado songon naidoknya kanabisuk, rambut bisa sama hitam, kulit juga bisa sama hitam. Alai yang gorohat tahun, dangadong bui sarupa, dus. Itu bukan hanya orang bijak katakan, tetapi itu juga dikatakan oleh firman Tuhan di dalam 1 Samuel 16 ayat 7. Kalau manusia itu hanya melihat rupa, tetapi Tuhan melihat sampai ke hati. Karena itu amang doho tamuak kainang molo turpuk tana minggu nasal pupe nunga di paingot tita taringot tu pamiliton.
diingatkan melalui umat Tuhan, bangsanya. Ketika Tuhan membawa mereka dengan satu sukacita keluar dari pembuangan, maka Tuhan mengatakan, pilih mana yang mau kau sembah. Tuhan yang menciptakan langit dan bumi atau Tuhan yang berasal dari dunia ini. Kalau kita kembali memilih Tuhan yang berasal dari dunia ini, maka kita akan kembali dibuang. Tetapi kalau kita punya komitmen memilih Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, maka kita akan banyak mendapatkan sukacita dari rahasia Tuhan yang belum disampaikan kepada kita. Amin. Demikian juga pada saat ini, kita diajak juga untuk memilih. Memilih yang terbaik, bukan hanya memilih yang baik. Karena itu jangan salah memilih. Karena ketika kita salah memilih, maka tidak ada nilai sukacita bagi kita. Karena itu pilihlah di dalam kebenaran. Jangan pilih melalui penghakiman. Ada banyak orang seperti itu. Dia melakukan pilihan karena bukan menilai, tetapi justru dia menghakimi. Tabereng maturpuk tadi bagasan tikyon hamuak kamang dohotinang. Di pengalaman tas siganu pahari, dos dora nakining awal ni jamita nahu patorangi. Unak pola suku-suku berohatan waeng di tonga-tonga ni keluar gata molo yanak kotai bedak sadala be di keluarga tabe laho makkaholong hita. Boido sada ina melahirkan lebih dari 2 anak, membesarkannya dengan kasih yang sama, membesarkannya dengan tanggung jawab di dalam kasih. Setiap seorang ibu yang melahirkan, dia mengumpulkan anak-anaknya. Bisa satu orang ibu memberikan sukacita kepada mereka. Sahalak ina manubuh piga danak molo di papungu ibana danak nai boy do ibana sudah mekel. Alai piga danak na sorang siasada ina tung marpungu be dang boy mabay sikop las rohani sada ina tikos dia mang hamuak kaina maju husukun tikos doi hidup seorang ibu tidak pernah berjalan tanpa waktu dia disakiti oleh anak-anaknya. Itu banyak. Gudang dunweng natoras daksal putiki diarsahi akka natoras akka yanakun. Lausongonido taida nang di tonga-tonga ni turpuk tadi bagasan tikyon. Siapa bilang apa yang dilakukan oleh Marta itu tidak baik? Siapa bilang apa yang dilakukan oleh Maria itu tidak baik? Alai husukum majohita. Molo adong siat tongat-tongat tanah songoni. Hamu akainang ngai raduti hamu manang naha. Ala ro tulangmu. Ala ro todongmu. Hape ro anggimu basai hudul ma. Saya mudum-mudum. Saya tidak tahu apa yang menjadi jawaban kita. Daku boto songo dia do murukta. Asugari hita mangadopi songo ni. Sedangkan hita namarhamaranggi be anggo sopitor hatop siap pudani naungkel lengi manangihon siabangan manangihok kakakna manangihon natorasta ngapitor
harbe muruta. Bohama molo songonon. Asugarina si Mariaon mungkin tidak satu hubungan, satu darah, satu keluarga dengan Marta. Ngado honon nabira tang binoto bealus nitu Tuhan Yesus ate. Ngaulo la Marlea natorasna saha tuopung na ngaulo Marlea. Bereng masih Mariai. Songoni mai tiap hari. Holan na mo mulaw na. Sigur bahulu doi. Ay memang soy haru ay jari natorasna. Saat tu natorasna buido Marlea. Itu kenyataan hamu akamang dohotina. Alaya hamana naing dohonon ni hatani debata tu hita di bagasan tikion. Di paingo do hita marhite-hite sada Yohanes 4 ayat 20. Barang siapa yang mengasihi Allah tetapi dia membenci saudaranya, ia adalah pendusta. Ay molodung doholong roham mangida debata, HP dang lomoro hambangida dongammu, manang nasongo dia petahoi, dang mungkin bahenom bubenadeng gatuibana. Alai molo dihaolongi hodo debata, jala holong roham mamereng dongammu, molo adong nalosok, molo adong naoto, molo adong holan namodum karejona, tanggung jawabmu do mangajari. Tak pasobommu. Di bagasan tikyom mahitan waeng akamang dohotinang. Mamereng ahado nanaing dohonon ni hatani debata tu hita. Ingot do behita di hatani debata taringot tu 10 boru-boru. 5 Mei naoto, 5 Mei nabisu. Taringot tu ahado tahe. Parupuan napai mahon akka panguli. Gabi taringot tawa kamang dohotinang. Ya adong songonon ulaon ni diakonita. Takunjungi masa dahuri ya tadok masongonon. Naing bagyot tama pinahan. Boy do manang napiga pasang ijalo pinahani. Asa boy mangurupi ekonomi ni akaruas. Adigam ma nina. Boy may 3 bulan nai. Roma hami musian no meninjau. Alay dung 3 bulan Roma hita muse. Nalengkap besude, holan naing mangalehon nama. Dungi husuk kukai masongonon. Airadedo hamu majalo amang barade. Atong idiama setabi kadang na. Mulu dihitan isuad do ador hapa ate. Idiama isuak kamu sial langon na. Iboto hamu do alusna idok masongonon. Ay joloroma pinahania sa binaik kedang na. Ay joloroma pinahania sa nisuan. Dang na to hobe dipeliharay, tubalangan na mamasuki. Ay dang mungkin disi pinahani leano nisi bayano kedang na, isi pinahani di leon laus disi nisuan ni dahan na daw. Apakah kita siap atau tidak? Dalam kehidupan, dalam kontestan kehidupan kita, apakah kita siap? Ketika segala sesuatunya itu kita rindukan, Tuhan melakukan segala sesuatu dalam kehidupan kita, tetapi kita tidak pernah siap untuk menerima Tuhan kapan saja melakukan karyanya kepada kita. Akamang dohotinang tertarik doa dia deta nama dok tunggudang si tutu ulaon muatong di pasahat tuhata itu ho dangadong betikim marna leba. Jangan punya alasan untuk melakukan segala sesuatu dengan Tuhan untuk Tuhan. Alani tede hom maju. 672 buku deta tunggudang si tutu ulaon muatong.
kadamang doh dainang ikon hamalau teteot tado ngulut tadi bagasan tikyon. Ketika kita diperhadapkan dengan aktivitas kita, banyak dari antara kita yang mengatakan 24 jam itu kurang bagi kita untuk melakukan kegiatan kita. Seandainya kita tidak lelah, seandainya kita tidak takut dengan persoalan hidup, seandainya kita tidak terbatas kekuatan kita, maka kita akan melakukan segala aktivitas kita lebih daripada 24 jam yang ditentukan Tuhan. Alai di leo debatado tu hita partikian hamua kamang dotinang. Mungkin pada saat ini kita bisa bekerja di luar daripada apa yang sudah diaturkan secara medis, secara kesehatan. Boy do hita lobi 12 jam mangula. Ala tabereng riko ni ulahoni. Alai taida ma amang dota mo kaina. Nang pedi paing o Tuhani hita. Nasora mangula unang may mana mangan. Akanalosok rohana sigul bahulu akanaoto marsiajar matu porhis. Tuhan mengingatkan kita supaya kita bekerja. Tuhan mengingatkan kita supaya kita melakukan segala aktivitas kita. Tetapi Tuhan juga mengingatkan kita. Unang bain ulau mi gabe si daliammu. Daung memuji debata. Jangan buat pekerjaanmu menjadi alasanmu untuk tidak memberikan waktu sedikit pun untuk beribadah kepada Tuhan. Kamang dohotinang tabereng ma 2 teori narong di pamatang tahun. Kenapa Tuhan memberikan tangan kita di depan? Kenapa tidak di belakang? Kenapa Tuhan memberikan kepada laki-laki kantongnya di belakang untuk mengisi untuk tempat dompetnya? Kenapa tidak di depan? Na parjolo sahali asapitor murado baenom mutangamon mangalopi tangam mamuji Tuhani martangyang. Seandainya itu satu di samping, satu di belakang, susah sekali kita untuk memuji Tuhan. Yang kedua, kenapa dompet dibuat di depan? Molo hodo mangalubah sinamoti lupa doho di keluargam. Molo hodo mga lupa hepeng mi lupa doho nang didirim. Alay loas ma hepengi mga lupa ho. Anggoy mardami doho. Amen? Unang lupa hepengi. Kecuali na jolo molo di syatter ang kodopeti ibayin na di jolo. Sotong pida alamat. Ay hado boto hamu turi-turi asongoni adong masahalak na somarnida borha siya medan laho tu si bolga. Setiap sobusi saya didoi mana. Ngadi lubuk pakam behita te na. Sedia di boto hopung ngadi perbaungan nena. Sedia boto hopung ngaroma jual korang dohot tahu tempe nena. Idoi perbaungakan au perbaungan ison. Dangarong ay perdia doha musudi. Sahab matu tebing. Pola nido lemang bah ngai tebik kita te. Saha mau se syatar. Dang nang boy dokok kene kido be turu-turu mangam minum nina. Pola saha isi turu na matai di togu. Pitor di imana tu kene nai. Lae naungi syatar dohita. Nunga tulang. Sedia di boto tulangon. Ngai ada dopet tu puang. Alai tersinggung doiba. Nangpe di wilayah syatar upani hutaniba mungkin imaraiban nai hadong diumupon menerima anak kos kecuali anak siantar indate. Hamu kadamang doh dainang apapun. Ide ban naudokon nakining Marta dengan Maria. Marta tidak senang dengan kehidupan yang dilakukan oleh Maria. Tetapi apa yang mau Tuhan katakan? Di Matius 6 ayat 30 ahado didok disi. Ahado didok tahe. Ai
dang malua do behamu. Biasanya mulu nang malua saya dong do surat maluanai. Sai jumolo malului hamu harajaun ni de bata. Bah berarti namar nasi do hita mamora hape. Dangalan ni natalului parjulu harajaun ni de bata iban nama mora hita nasi do hape nama morau nate. Tapi itulah yang dilakukan oleh Maria dan itulah yang diingatkan, yang dipesankan oleh firman Tuhan kepada kita pada saat ini. Tuhan mau mengingatkan kita, dak salah mamora, dak salah tibo persikolaan, dak salah tibo jabatan. Alai di doibana parjolo malului harajaun ni debata. Dungi tapahonon nama tuho akka odeng. Siapapun dari antara kita sotung tadok kamu akamang do tinang ai diorai do mamora ai dibatasi dua beraktivitas ai holan nanang martangyangi nama disuruh ai holan nanang tu gereja nama disuruh yao alai na parjulu sahali unang jo isi pikiramon ngolumon marhite-hite huaso hagogoon parbinotohan ni Portibion ay molo pitor di si hodo parbinotohan ni Portibion pikirami dakyabe hosonang iberekon jol manabagak hodo cemburu karena apa? Dunia ini menjanjikan sesuatu yang tidak pasti bagi kita sehingga kita menumbuhkan kecemburuan di dalam diri kita sendiri tentang apa yang kita lihat. Juara jolma iriho. Masuk anak ni jolma tu ITB baho iri. Ala nilas marohatta. Ala dong doido akka nabi songonon. Mulu adong 5 na jahat, idongani ho na jahati, gabitab bado onom na jahat. Tikos doy. Mulu adok 10 na burju, tabba horisi sahalak, gabi 10 sada mana burju. Alani mulu sayro torus mahasiswa ITB tu son, apalagi madapot remaja di son, boi do muse nasida gabi mahasiswa ITB. Amen. Kosongoni do tong pakiri mod. Unang jolma manuhor kulkas ho panas dingin. Itulah dunia. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya akan ditambahkan. Sude naik pasahaton ni debata tu ho, molo di bagasan hasitongan ni debata ngolum. Alada ko boto ahanariko di ho debatado. Bagi Marta itulah memang kebutuhan dia. Asai botoho naburju doa Tuhan, manang nabo hape dohonommu. Ale Rosi Maria madok, ay ngapos rohakku mamereko kakak, ay ho naburju ako, sonari makatatay jauh doho Tuhanon. Dang disi keadaan na, ina si Marta ma, keadaan na urubiao. Ay molo di ula hodo si ulaon anggo sotolak mo basa marungutungut to. Ula maulaon olat ni natolakmu. Unang di ula ho ulaon say marungutungut to dangadok perbuini. Alanima di bagasan tikion di tonga-tonga ni ngolut tahamu akamang dohotinang. Naing denggat dohita berengon ni manangi sepetaho. Unang munafik kita. Kita rindu orang lain itu melihat kita sempurna. Isi manian dipuji hita marhite-hite haulion. Isi mahita dipuji marhite-hite hagat tengon. Disi mahita dipuji marhite-hite haburjuon. Sudah. Lausido dipaingot tuhita di bagasan tikion. Jojodo hita mangido tutuhani. Alai daktaleo pertikiat tanadinggat tutuhani. Apa yang terjadi? Adong dohatan yalak batak madok songonon. Olo do jolma mauas ditoruni sapuran.
Adong dojol mana mauas di toruni sapuran, apakah ada orang yang haus di tengah-tengah sumber air? Tidak akan mungkin ada. Dangadongi. Molodung do di saping ta aek, dang mungkin mauas sita. Demikian juga apa yang dikatakan oleh firman Tuhan pada saat ini di tengah-tengah persekutuan Maria, Marta dan Yesus, kita diingatkan. Ayang godung do porsea hita tu Tuhani, buasa be pelihara honota halomoson. Ketika kita percaya kepada Tuhan, kenapa kita selalu memelihara kekhawatiran? Tidak akan mungkin kalau kita memelihara kekhawatiran, bahkan lebih besar kekhawatiran itu dari pengharapan kita. Apa yang terjadi dengan dirimu? Unang salahut Tuhani. Ay jojo dosongoni. Ibagi do hosiat Tuhani. Ita daho Tuhani aledang dihapor siai ho ibana. Habedum dileo tuho kecewa ho. Laos disalaho komu se Tuhani. Jangan berbuat seperti itu. Alani berengot tama isedo si Mariai. Didok di Matius 5 ayat 3 sahatu siai taringot tu jamita diduluki mertua mana pogos todde ai dinasida do harajau banua gicak. Martua ma na pogos todde ai dinasida do harajau banua gicangi. Tikos do amang sonak ko molorap do Tuhani. Idia do sonang roham rap dohot Tuhani. Manang usonang doho rap dohot artame. Mulai do memilih dia do sipil tom mamang do tinang. Dangarok kui daun. Mga lusi. Ise mamamilit rap sonang rap doho Tuhan. Ise masya tonga-tonga tamoladong suku-suku ni dia do sonang roham rap doho Tuhani sian rap dohot artam. Rap sonang anggo taringot tu narap sonak ko doho artamidang adong do pedem. Alay molorap sonak kodoho Tuhani ngadong edem. Sonang di lambung Yesus. Sonang dok kumajo ahama edem nang binay mutaring otuartam. Holam mago saotik artami adung mo di baguguho. Alay holam marsahit ho saotik pamujom mutu de batasoing nama luar biasa na. Tuhan unang jo alap po sakon. Molo yalap po be ho sakon. Jumolo mana disapikon. Pasti do honom. Pasti do honom musongoni. Ate. Alay tacuba ma. Di bagasak kaporsiaon. Madok memilih. Apakah kita lebih senang dan lebih bersuka cita ketika kita memilih Tuhan atau memilih dunia ini? Tedehom majo 214 sonang di lambung Yesus. Sonang di lambung Yesus, sonang larong unang beho mamiar
kita pakai kata madapoton. Molo portibiodo di dapotoko, dohonon di portibiodo tuho asalam tabba gaya hidupmu. Hidup kamang dotina. Berengommu ma, lau maho tumol, lau maho tu dia, lau maho tu dia. Gaya hidup kita akan semakin besar. Tetapi ketika kita Roma dapoton Tuhani, bebanmu akan semakin ringan. Roma hamu tuau, hamu akan naluja jalan asorat. Asa hupa sonang kamu. Tuhan memberikan sukacita kepada kita. Sekalipun kamu menghadapi persoalan hidup, Tuhan maha penolong bagi hidup. Unang mabiarho, madok, usonang do ngolukku rabdoho Tuhani. Sian usonang ngolukku rabdohot artani portibion. Sekalipun kita memiliki harta kita, tetapi itu tidak jaminan sukacita bagi kita. Dohonot tamai, jala ido tang yang ta ido pangidota, asa dilehot debata hobar tunarikot di ngolut tahun. Tak salah nata pangidui, alai baik kapor seaummu, majalo nanilehon ni debata di tonga-tonga ni ngolum. Alani hamu akamang dohotinang, marhite-hite parsaurat tadi bagasan tikion. Apa yang kita lihat? Asa unang say marungutungut tita di tonga-tonga ni ngolutta, laho mangulahon nadenggan, ingok majakot debata di tonga-tonga ni ngolum. Tidak ada Allah lain yang bisa membuat hidupmu senang, yang bisa membuat hidupmu bersuka cita, kecuali Tuhan yang bersama-sama dengan Maria pada saat ini. Tuhan yang bersama-sama dengan kita pada saat ini. Alani tapatuduhon. Unang biadong na mga bati, hita lao madapoton debata. Didok edetay tung namu barohaku di bait tuhaki dung Jesus maringan diau. Molodung do tadok Jesus maringan diau. Dan mungkin Jesus maringan di bagasa roham, jalaho maringan di bagasan Jesus anggusumu baroham. Kita sambut satu lagi nyanyian kita dari buku Ende 430 tung namu barohaku. Barohaku di batu haki, dung Jesus maringan dia. Nung nasonang awan, dung damero haki, dung Jesus maringan dia. Dung Jesus maringan dia. Dung Jesus maringan dia. Dung nasonang doa, dung Jesus awal, dung Jesus maringan dia. Lomodoroham marlas ni rohaho, saliling di ngolumon. Mololomodoroham marlas ni roho di tonga-tonga ni ngolum bay ma Jesusi maringan di roham. Jangan pergi ke lain hati. Bay ma Yesus. Lobi sian nahi nirimmu sonang ngolum, bayenon ni debatado ho usonang sian na dihirim. Karena itu belajar kita dari Maria dan Marta. Mari kita buat rumah kita menjadi istana yang begitu megah dengan Tuhan. Unang bain umuli bagasmi sian joro ni Tuhani.
Baik mabagasmi gabe umuli ala dung di jakoko ganu tiki debata disi. Ala ni molodung do maringat debata di tonga-tonga ni bagasmu, di tonga-tonga ni roham, sadi hari peta hodang abatamu manangise, termasuk dirim patu pahon nadenggat tu saluhut. Ala ido dipangido Tuhan isiak kita di bagasan tikion. Melakukan yang terbaik di dalam kehidupan kita. Itulah yang Tuhan inginkan dari kita. Songone deni yana kota nasian ITB do nakening madok dung Jesus na punaau songgop damena biarhu lao. Molodung do Jesus maringat di roham dameni Tuhan ido na songgop alai magoma biarmu. Amin martangyang. Pinuji pinasanga maho oleh Tuhan di parsauran nami di tikion marhite-hite asi dolot olong ni roham nunga di memehoko hatami Tuhami. Napaingoto kami oleh Tuhan molodung do ho maringan di tonga-tonga ni ngulu nami kami maringan di ho tubuh malas ni roha dame dalabu ya le Tuhan gabe pasu-pasu kami di tonga-tonga ni ngulu nami. Alani pos dorohan nami songon si Maria na mangalehon partikian na tutuhani. Songoni mantok tong kami ale Tuhan mangalehon diri nami tutuhani. Asa abolong nasa sahit, abolong nasa holso ni roha, abolong nasa biar siya tonga-tonga ni ngulu nami. Alani pakke kami ale Tuhan. Laho patupahon na ulinadenggan di tonga-tonga ning ulu nami. Mangasahon Kristus Yesus. Amen. Tapuji Tuhan ta marede. Mana
Tapasada marohata, tapasahat mapilian na tapapungon, tuadupan ni debata martangiang mahita. Ale debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut, sileo-lehon na dinggat dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na ni leon mituhami pilan nami tuho, sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasyak kami pilenon pati bulhon harajaw mo, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam mutada hami godang ni sileo-lehon mituhami. Asalam girgir hami madok mo lihate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea namin na di banua gijak sa pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saot malomani roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say samadusa nami songon panesa nami didusan didongan namardu sa tuhami. Unak kami tugi utu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasorhon madamena tutod di munabi. Amin. Amen, amen, Hurian itu hatta kemang dohotinang patuduhon las nirohatta mendukung pelayanan yana kota na sian ITB naing maret de dope nasida dang mangurui sangap tamang tujolo mahita masih jalangan isom mahami laos tatu pahima nasida. Kami persilakan anak-anak kami untuk maju ke depan. Akamang dohotinang tatu pahima nasida anggiat gabe dohotan nona kapinoparta masuk tong tu ITB ate. Ya, ubara dehami ma tu akadonga parhalado ibaima inganan ni partisipasi ni ruas ni huriata. Ya, tolong di waktu. Ya, kita pergunakan waktu kita yang singkat. Ya, untuk kondaknya kami persilakan. Atau ada yang menyampaikan sepatah dua kata? Ayo Bang, ayo. Oke,
Shalom Ananginang semuanya, selamat hari Minggu Madhita Saluhutna. Hamisian dari Paduan Suara Mahasiswa ITB. Pertama-tama kami mau mengucapkan terima kasih terlebih dahulu udah diperbolehkan untuk pelayanan bersama di sini untuk Amanginang semuanya. Sedikit cerita mungkin di bulan Agustus nanti kami akan berangkat untuk kompetisi di Thailand. Kompetisinya merupakan Thai International Choral Festival. Kami di sini juga ingin memohon dukungan serta bantuan dari dan juga doa dari Amanginang semuanya supaya kegiatan kompetisi kami bisa berjalan dengan lancar. Nah, mungkin sebagai penutup ibadah di siang hari ini kami mau membawakan satu buah lagu yaitu Siksik. Nah, kalau misalkan Amanginang tahu, bolehlah kita marene bersama. Kalau mau nari-nari juga boleh. Terima kasih. Sekali lagi biar tambah dulu uangnya. Nah, sekali lagi. Sekali lagi. Ya. Ini belum bergerak orang tua kita semua.
Blessed, blessed. Boido dua hali musero tu jolo. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture outburst on my sight. Angels descending, bring from above, echoes of mercy, whispers of love. Tuhan Yesus Nampunah, Sanggup damai biar ulang, Tari pagogong melunai, dosa-dosaku nasailoi, tabaritaon olong naik, dilihat Tuhan kudusoni, Tuhan pagobina, sasana Jesus pinujina. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my story, this is my story and my song. This is my song. Iya. Untuk mengakhiri